Gur míle agah sin sé mé gan léigech an óláinsig an gantartín dar brachan an vidal me héin éam de bara a bhlút agus an méchlár agus singe slide agus beg íspéisialt chan seintling. Ach dúsin is bin set de leanáin a gléitar de spray slider agus leanmíidir aigen is le set a chomar bhil chomar an chéad tún hawl in art dar rannim tréú dan, nur mé mar hawl sa bhritáin agus seo cupplaríon.
Gur míl magad mar sin. Tá mí chun leanúd roignis le ráfort ón tradiisiún seanósa solim, old time, seanaheim atá America ráfort cháiliúla solim hawl a bhálmímar agus churmar ar luasca agus an chéad seán atá ar ná Poor Liza Jane and the tarna ceann ná Dance Boatman Dance.
ag an linn sin Constantine. Is anar mar dúna nacht áraní den sco agus ceoltóir den sco teachlainn mar agus méamh ní bhiglacha tá an, so fáteag méamh ar a stáit an Míle Maith agat. Gur míle maith agat bhar fad. So ham chun tasnú le árán sin árán dénach Galmís ó Meithir sémas déir chrummist nolag bhí mar ar an slí an Gaillimh agus sa cheart vísa tamáint agus í rísta an tárán sa channa isteach an fón chur ar tape dom agus snéigen sé. So is as an Galmís. So sé seo Jimmy ma bhíle stór. Bliana da casa de mi guamrún mchleif Ní hoc se vale godur se cuart sandel Nur a hid red lefan roord mchor agus corho de mele sé Jimmy ma bhíle stór Bíon bhás mair a baras a brian lam héin Dáin beaga giaba cráid mé agus tanmh don gniúd dá bhíneas dá báil smó ach de chúisir borlinge sé Jimmy má bhíle stór agus cadán an chudale chomhairle In san náid nach me géine bio uair chum nocht náisceal Ag ban chrín charin mar a bhás an fiar glór A dúirt tanine don mine úd sé Jimmy má bhíle stór Gur míle maith agat. Gur míle maith agat. Sí sin go hálan. Is minic a bheith sláid a seint hail sa Britán agus chuan ceol gcomhar gcionarin. So is da me sé seint sleánán is stíl go bhad. Was féidirlín cuioine ar sin. Agus sin an tarna tún is túnach a chum éigeán an seo agus an tríú tún sa set sé escarm an cuioine ar anam ná Cutting Bracken.
set puirt hainach James agus Eva gona agus Tomáisiúnaí an tainimetá set agus na tríking na Hughie Travers Tomáisiúnaí agus ceisián Cachlan. míle má go bhchairde. Nis táid chun set rilí na formar ó haint onclúm sa seán ó tóma agus de
de bhúnar sé an adógdom agus piano agus cúpla tún reinúirlis sein sé clarnéid chumá ach faoi cúpla riil anías a haine sé gáí agus tíir sé bhís fistrach fan dátún seo. So chuirmar le chéile an tún so bunathe rihimecha agsúla so úsáid míad an port agus an riil agus an pólca le chéile an am chéine. So is mangalum de hais a Harlíon den tún chéine agus an son téimiisteach an ceann bin se ach máinte going an tarna ceann agus ní misteling más má bhíon daine sa lostéite ar gur más mailo tataisteachling agus roint glóí an na roint gló. So seo Cronans.
gur má go bhanis agus lean bhíidir raig le tún dar bhainm The Flying Pig agus seán an tedal a thugamar ar an géad chéarnín a churmar le chéile is sa bhblion 2000. Raim isteach tún áling dar bhainm Port an Doirí agus críochnámid so san de Cnocán an Tampa. Meitheamh. Lena mai regle le árán eile fuair sómhair bhí sé anna lathúil lena chud cheoil agus lena chud árán agus lena chud ama agus sprála an táránsa agus go háir sé seo ceanna dheartha me in ómósta, so sé seo bruch na cairge baine. Is the arm go shower
gan ria gan daud dan an hiúndis bhana sangar Stór vanni a chráig máchrí is tóg sí muintin bránach is leis le fáil níl gam go brach ó dúiltigh mo chráig Dosa O bar lamin no voir no sevens rin spine gomen just sa na finne If I don't margarde O me chegas sa va posta lento lar gasmo Stúideo na carige báine Idir hiad agus hada ó bhain go bheas Scach míon sa chair do áileach Be go bhólach dal gasa gach nuain chan bale Is ceoil mín ag an bacha
go mí agah. Le nó mar regle á ránín eile ceannín beag éireach. Is marall an botín still é seo. Ní bheith is aige éana sa Thomas feic mé sin na stochans héana sa cheantar sa. Ach a sé bra éireach agus haíoch sé le maithir chuma. Chud is mód na háráin na gom is ó maithir a fuair siad agus sé nachtaon an anam. So sé seo bóna le hairce agus is féidir libh an cuarfa a rá a bhar an ardánta. Tú ré an son éman de bhara. Tám ré a dara an robrachan. Se hartfa 10 leid as a chéile.
Leanamíidir aigenis le písa dar bhainnim The Watchmaker. A chum daran so, raimid isteach in riil in íos sun dar bhainnim the flagstone of memories agus an sun críochnóid sos le old-timey tune former ó repertoire agán.
Right, okay, well, denimid ceanháin eile agus fágamid sibh leanán agus níor chórmór hana an tedal a thug méhharing ach tá sé tééis gramú mar réon siad na sleánathe. Na sleánathe. Right, so baraghain couple of slide a haint mar sin. Seinimid rialna agus fágamid live na reels. Tá Maud Miller's ann agus tá Tulla ann agus tá is stoilm gur mic hands an chéad tean.
Iwa go míle maithagí. An Stiúideo Cuan.